Abiashara ba matunda thokone ya Maua ni baciumiritie na muthuro jumunene kumeneria thirikari ya kaunti ya Meru ni kiria bakuuga maabisa ba kanju no ka bagwitura muthetu thokone iu antu a maramu. Bariuga guku ni kubaga na batikwigua buru bang'aniri na buria baciumiritie bunene kuringira ngavana Kawira kura kithuranone. Abiashara baba bariuga muthetu na maiga jaria jagwiturwa thokone ni ja kubekira ugwatine bwa mirimo bakiendekithia untu bubu kwerekanwa na mpwi uria kuumbikika. Marion Karugi nacio nkuruki. Ni abiashara ba thoko ya Turande na Fruit Market tauni ya Maua, baria baituritie na maruru ni kiria bakua ni bauturirwa muu thokone iu ni maabisa ba kanju, bakimeneria thirikari ya kaunti ya Meru nontu bwa kubekira wirane bwa kubathondekera thoko, no indi biria bakwona ni kiuta ti na wirane buu. Batu aturiari na inya ituthuri nontu bwa kwiyoturirwa muu au. Twatua kuura ui maija, ngari ya kinya yatutulikirie iya. Ntuthiri utworo, agatukumatuka kinya maija ya yaturia i maija manene jamwe. Maija muntu awilwirwe akaunwa kuru, kana aturwa inya mutwe. Alafu tukauria ndi ukwiya ututurira ri, ka tukwingwa thokone kana atia gwakarire? Baatu turi aa tauni ya Maua kwendia tutunda. Baatu tweja twekirwa maija ngari iri yekatia. Turinga kinya uturinga nayo na tiri kekuruka, tuyuile tutugare nkanye. Lakini tukuthukua ni tiri. Baatu twekunda kasai kakayura tiri. O, nontu bia bakwija twikira maija ri, ni mbi bakara twikira kamwaramu. Kethi kamwaramu ka batwikire, baatu tutetha twina tutethura. Baatu ja ti kuwerua kuu ni matharau. Imbeta wetu, ura na iga nthuri nontu bwa muu uyu aturirwa ao, twari uturirwa mwaramu. Into bietu twenderia biatu utaira wa tiri, uiga nthuri. Into bietu antu matunda ya twendacia, ika tukuya kwonua matharau nontu antu bongwa batiumba kurira matunda nontu bwa tiri. I matharau ya tukwonua kana ni mbi bilu, itikaba tuturiri mwaramu ki tuturirwa muu juu. Yaani turijaria inya bia kuria, tutiona inya gukurira itiri, chai tunyera tutimea kunyua. Kamongo ciongwa tugokotwarwa, bigibigi yongwa ituretete au. Atugotuluka matunda ya tuiga tutandika lui. Abiashara baa barua ni kaba kumenwa, reka na kura baringire ngavana, bira bakwona no tiri tirine, untu bakua kwendia matunda yo, kana kinya kunywira kintu thokone iu ni uciikirwa watine bwa mirimo, bakiuria ngavana nareke ubonia matharau. Turi uraka antu kau kumakua matunda yaya koyura tiri, alafu kinya mai yaya yongwa bikibiki iti umba okela nontu bwayo ntuthi tukwaruko, iri ya yakuuka nontu bwa mai yaya. Thirikari ya kaunti, ngavana narekane na ubaguzi, ututusi. Utikura batu twamwere kura, twathunguthane aro twamukiracia neuru. Twaciatite kuria twaciata kunyua, lakini thaa ii, ati utwonia mapenzi ni matharau. Ki thirikari yetu ya kaunti, ikwona thirikari ititite bwea. Thirikari ii twamicwira njira injea, lakini tutaici thirikari yututhiria. Kwanza sana sana side yembe. Mama ngavana, ankwenda umwira atiri, utikura oyere nthuku. Na nkumwira ukethirwa ibu akari uu, agethairwa akari ya mwekuru uria utienda kaana ka mwiru. Ona kaana ka mwiru akanjiriria kurwako. Atumwire atiri, atikubwithia bwea riria akwia thokone mau atuturira muu. Tweririte batu atuturira moramu. Twatura kuririra moramu nontu bwa ngari cietu ikiremagwa ikutwoyera into au, ikauga itikumba kwina mailami. Lakini kintu kiria aronereka atwire aki asanti ndene maua, imuu juria juju ongwa muntu akurukirwa imuu, batu mwanka thaa ii turemi kuria au imuu ju aratuturire. Na tukwenda umwira mwanka thaa ii, ukethirwa iyo asanti aratucokerie ni kura cietu, mwanka thaa ii batu tutinue, nontu nauire iembe ibia. Iyo ntu akwona uma batu antu bembe abati ututurira muu uriku? Kaitene kau, barua batituliria ngavana maru kenda baretera witi na mbere, indi mbeca cio ira baritaa nicio ibati kubathetera, bakimeneria njuri ira iraikinyite kwerenca ngavana abaretera witi na mbere. Na ikio untu natu tukuuga mwanka thaa ii itukuriana na utongoria bwake, nontu utongoria bwake i utongoria bwae, ni utongoria bwa ubaguzi. Ikio untu nkwenda kuuga mwanka thaa ii nkanuse Eunice. Nkibera atiri, baetwa utuliria batwi ngavana maru, bakiuga batwi itumwelenge yembe. Batwi uti mwembe umwire umenye utwitwa utuliria muntu maru, kenda aturetera maendeleo. Bibi turi bati uturetera maendeleo, ndi mwire ruari, i mbeca cietu iria iria tuitaa kuu thokone ii. Nkiripotera Weru TV, thokone ya Turande na Fruit Market, tauni ya Maua, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.